Pantai Kemasik, Kemaman, Terengganu. Suasana pagi yang tenang, bunyi deruan ombak dan bot-bot nelayan menjadi sebahagian kehidupan penduduk di sini. Di muara sungai, aku lihat beberapa orang nelayan baru pulang dari laut. Aku terus berjalan-jalan di kawasan muara. Aku dapat melihat batu berkembar yang menjadi mercu tanda Pantai Kemasik ni. Air laut di kawasan muara ni agak cetek dan jernih. Aku boleh nampak ikan-ikan kecil berenang dengan jelas di dalam air. Hari ini, ombak di tengah laut masih kuat. Di kawasan jeti, aku lihat ramai nelayan mengambil peluang untuk berehat. Mereka membaiki peralatan-peralatan dan membuat bubu sementara menunggu laut kembali tenang. Kehidupan mereka memang banyak bergantung kepada keadaan cuaca. Bila laut tidak mengizinkan, mereka tidak dapat keluar mencari rezeki. Dengan muara yang semakin cetek, bot menjadi lebih sukar untuk keluar masuk, sekaligus memberi kesan kepada pendapatan nelayan di sini. Melihat keadaan ni, aku semakin faham kehidupan nelayan bukan sekadar tentang turun ke laut, tetapi juga tentang kesabaran menunggu dan bijak menyesuaikan diri dengan perubahan alam. Di gerai menjual ikan, pelbagai hasil laut segar dijual, seperti pelbagai jenis ikan, ketam dan belangkas. Aku singgah sekejap untuk sarapan sambil menikmati suasana pagi di jeti nelayan ni. Di atas benteng pemecah ombak, aku berjalan ke arah kemahku. Aku perlu bersiap-siap untuk memulakan perjalanan. Aku duduk seketika melihat pemandangan Laut Cina Selatan yang terbentang luas. Menurut pengusaha warung ni, kawasan pantai ni sentiasa berubah mengikut musim monsun. Setiap kali datang angin kencang dan ombak kuat, pantai akan berubah sedikit demi sedikit. Bagiku, keadaan ini seolah-olah mengingatkan aku tentang kehidupan manusia yang sentiasa berubah. Ada masa tenang dan ada masa diuji. Sama seperti pantai, kita juga perlu menyesuaikan diri dengan setiap perubahan yang datang.
like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Though I fought with my claws and teeth, though I elbowed my way to a seat, there be no kind of peace like you beside me. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. I'm coming home. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going solo. Nowhere I can ramble or roam could change my mind, could slow my coming home. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. Oh, I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Di jalan pantai Kijal, aku berhenti di bangsal Wan Nordin. Di sini, aku dapat melihat sendiri perusahaan ikan bilis yang menjadi sumber pendapatan kepada penduduk setempat. Ikan-ikan yang didaratkan akan diproses, direbus dan dikeringkan sebelum dipasarkan. Bagi Maidah, perusahaan ini diusahakan bersama-sama keluarganya, telah diwarisi dan diusahakan sejak turun-temurun. Dulu ulang lagi ikan. Jadi kita 40 tahun buat. Ini boleh terus makan. Aku berasa kagum melihat kesungguhan mereka. Bagiku, perusahaan ini bukan sekadar warisan, tetapi juga sebagai sumber pendapatan penting bagi penduduk di sini. Angin agak kencang bertiup ke arah pantai. Dalam pukul 1 tengah hari, aku menyambung semula kayuhanku.
mama says she's doing fine. Sawyer's climbing all the lines. The pastor claims it's almost time for the rapture. Maybe soon I'll get to fly. Driving down familiar roads, there's a broken sign that says I'm growing old. Everything's changing, nothing's quite the same when I go walking down memory lane. And when you go, I will fall back Beginilah keadaan apart. Bandar Kemaman. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. Balik. You cannot reap what Balik, you balik, balik. never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. Dalam pukul 9 malam, aku tiba di Bandar Kuantan, ibu negeri Pahang, Darul Makmur. And these lonely